Allez. Demat an holl neuze. Me 'm eus dibabet neuze un tamm barzhoneg hero e lenneg en Ariel. Ar barzhoneg, ar barzhoneg neuze skrivet gant Yann-Ber Piriou hag embannet e niverenn 169 e miz Meurzh 75, 1975. Bezit mev. Evel ur flik, ar chistr glesker. Evel mikamo pe gwin sklaer. Evel gwin-ardant pe bier. Evel muskadig pe chufer. Evel rom-plouz, evel rom-foenn. Evel piketez pe mezeglenn. Evit paotred, evit me ho ped, evit leuniañ ho kof goullo, evit dillo, evit frealziñ an anaon e ifern yen an ankounac'h, evit bezañ trec'h war an naon ha koublañ ar gwaz gant ar plac'h, evit doujañ d'ar re zo bet ha kennerzhañ ar re a vo gant ar sonerezh arall-bed a raio tud ganeomp en-dro. Evit livañ a-nevez-flamm dremmwelioù louedet ar bed kozh, evit krediñ bale dinamm war bali Sant-Jakez an noz, evit dezhañ reiñ hon nac'h, evit sof-kont, evit ho kwalc'h, bec'h war benton pe varrikenn, bezit sec'hedet da viken ken a darzho mab ho lagad. Ken a drido feunteun ho kwad gant eliksir ar seizh pec'hed ha takadennoù tanioù-red evel ur volennad jistr aour, evel chouchenn frondus e saour. Evit ur yezh, pinvidigezh ar paour.